este es otro video de prueba sobre la Dominar UG, la 2.0. En este video quiero compartir con ustedes el sonido de la moto, un sonido muy peculiar, el cual tiene la mía, y es referente a lo que es el ventilador. El sonido del ventilador de mi moto suena bastante fuerte. Acabo de prender la moto, así que en este momento no está sonando como cuando comenzará a sonar más adelante. Esta es el segundo intento de este mismo video, ya que en el primer intento básicamente no sé por qué la cámara no me grabó nada. En el primer intento pues básicamente iba yo de mi casa hacia el concesionario a hablarles acerca de este problema, y también porque el líquido refrigerante se había prácticamente llegado hasta el nivel mínimo. Se supone que eso no debería pasar, o podría pasar, pero podría pasar en los primeros 500 kilómetros, así que ya me pusieron nuevamente el líquido refrigerante en el radiador al nivel que es. Y cuando les comenté acerca del sonido del radiador, ellos me dijeron que era normal, que ese sonido era normal. Yo les dije, no, imposible, que puede ser normal. He visto todos los videos de YouTube sobre la Dominar UG, la 2.0 y la 1 también, y la moto no suena así de duro como suena la mía. Así que les dije, bueno, yo quiero, traigan otra moto y comparemos. Y eso fue la prueba que hicimos, que a continuación les voy a mostrar. Bueno, aquí hay una moto 0 kilómetros, 1 kilómetro. Se está listando en estos momentos, tiene el ventilador en funcionamiento, lleva prendida varios minutos. Esta moto no se le escucha el ventilador como a la mía sí se le escucha, es un sonido del infierno. ¿Todas están sonando así? Sí, todas. Pero es que suena muy duro, es muy chillón, cansón. O sea, si hubiera sabido que esa moto iba a chillar así todo el tiempo, yo no hubiera comprado esta moto. ¿Sabes que usted no ha tenido moto con ventilador, cierto? Él debe funcionar para refrigerar. Pero tan duro, o sea, es que suena, es un chillón duro. El ventilador es grande, el ventilador es por el sonido. Una moto 0 kilómetros con un solo kilómetro de recorrido, una negra, al cual, estando el ventilador ya encendido, después de la moto haber estado encendida durante un buen rato, el ventilador se accionó, ahí en el video van a ver, y la moto sí comienza a sonar, pero no suena tan duro como la mía suena asquerosamente duro. Así que los voy a dejar con el recorrido que voy a estar haciendo, y cada vez que la moto comienza a sonar su ventilador, que hace un sonido infernal, les estaré dejando la toma de ese pedacito de ese video. Mientras tanto yo trato de pelear aquí con el tráfico de Cali, que es bien difícil. En la parte de adelante de la moto están viendo lo que es un grabador profesional de sonido. Espero captar mucho mejor el sonido del ventilador con este micrófono. Si no, será básicamente el sonido que capte la GoPro como tal. Ya casi me acerco al primer mantenimiento de los 500 kilómetros. Para aquellos que rápidamente de pronto me han consultado, me han preguntado cuánto vale, cuál es el valor de los mantenimientos. El valor es muy relativo y depende de los consumibles. Por ejemplo, el primer mantenimiento, si no estoy mal, es gratis. El primero y el segundo son gratis, o en los mantenimientos en los cuales el mantenimiento sea gratis, únicamente hay que pagar lo que es el cambio de filtros
y cambio de aceite, que es de aproximadamente, me dijeron hoy, 120.000 pesos colombianos. En los mantenimientos en los cuales hay que pagar mano de obra, por esa mano de obra se cobra en promedio de 60 a 80.000 pesos en promedio, según el concesionario y según lo que haya que hacer. Bueno, ya está comenzando a sonar el ventilador, así que voy a arrimarme a él para que ustedes lo puedan apreciar mucho mejor. Listo, ahí el ventilador se silenció. ¿Dónde? Ay, le voy a dar volteado por esta. Bueno, los de Auteco me dijeron que en la revisión de los 500 kilómetros me iban a revisar el ventilador. Posiblemente lo van a desmontar. Eso es como lo que ellos no quieren hacer. Realizar como la tarea, labor de desmontar el ventilador, desmontar el radiador para ver qué es lo que está pasando. Él me dijo que posiblemente podría ser, ya que supuestamente están montando dos tipos de ventiladores distintos, de dos fabricantes distintos, que por eso puede ser que la moto negra, que les mostré ya el video en pantalla, que esté utilizando un tipo de ventilador el cual casi no suena, y yo tenga el otro tipo de ventilador que sí suena muy duro. Me dijo el señor de Auteco, o el del taller, que la Duke, oiga el ventilador, la Duke 390, si no estoy mal, que es que suena también su ventilador así de fuerte y así de duro. Así que es posible que se deba al tipo de ventilador que tenga la moto. Pero entonces yo le dije al de Auteco, no, pues yo quiero un ventilador que no suene, porque eso es bien molesto, un sonido muy fuerte, muy molesto. Bueno, si aquí hubiese cámara de seguridad de tránsito, me habría ganado mi multa por pararme encima de la cebra. Vamos a retroceder suavemente. El día se está poniendo bastante gris. Espero no me vaya a coger el aguacero, no me vaya a coger la lluvia. Yo estoy en el norte de Cali y debo desplazarme hacia el sur. Ese va a ser el desplazamiento del día de este video. Oiga el ventilador como suena. A mí me parece que el ventilador suena muy duro, y eso que tengo un casco puesto. Así que aquel que no tenga el casco puesto, pues le va a sonar aún más duro. Videos que pienso hacer que me parecen como interesantes para esta moto, además del test que estoy haciendo de rendimiento de combustible, que por lo que voy viendo, calculando, no me va a dejar muy contento, no me va a dejar nada contento este primer test de rendimiento de consumo de combustible. Me queda únicamente una raya y supuestamente he recorrido, uy, una gota, supuestamente he recorrido apenas como 100 kilómetros.
cual sería algo increíblemente absurdo, a no ser que supuestamente llevo 113 kilómetros recorridos con 3 galones. Eso sería completamente absurdo. Voy a tener que moverme porque las goteras me están alcanzando. Vamos a movernos rápido por el tráfico para llegar a mi casa. Así que además del test de rendimiento de combustible, también quiero hacer un test de lo que es la temperatura que percibe uno de la moto. Mi moto anterior, la cual todavía la tengo pero la pienso vender, es la Pulsar NS 200. Esta moto no desprende nada de calor lateral, mientras que esta sí ya desprende más calor lateral, lo cual supuestamente es algo completamente natural. El hecho de tener una moto más grande desprende más calor lateral. Pero entonces ahí está la pregunta: ¿qué tan para la ciudad es una moto que le caliente a uno bastante las piernas? Si una moto le calienta a uno bastante las piernas, no es una moto para ciudad, es únicamente una moto para la carretera, donde el viento continuo va a mantener la moto refrigerada y las piernas también frescas. Rápido, gente, vamos tráfico que tenemos el agua encima. Bueno, voy a dejar este video hasta aquí. Espero les haya gustado. Cualquier duda, pregunta, sugerencia que tengan acerca de esta moto, ya saben, lo pueden comentar en la sección de comentarios y recuerden suscribirse al canal, darle manito arriba, activar la campanita de notificaciones y abajo en la descripción estaré dejando un enlace donde pueden ustedes conseguir hospedaje barato para aquellos que les gusta viajar por todas partes. Like y hasta la próxima. Chao.